Selam, ben Nefes ve bugün squishy'lerimi göstereceğim. O zaman başlayalım. Evet, ilk önce bunları yapacağım. O zaman dökelim. Bunu da alayım. Öncelikle bu üzümlü squishy böyle okuldan aldım. Ve bu yağlı squishy Amazon'dan aldım. Babam aldı benim için. Başka bakın ne varmış. Bu Pop-It. Böyle spinner. Böyle. Ve bu Pop-It havalarından aldım. Ve bu pink kalpli Pop-It bilmiyorum nereden aldım diye ama pembe. Benim en sevdiğim renk. Bu patates böyle çok fidget ya da squishy değil ama ben squishy ve fidgetlerimi koyuyorum böyle. Etiketi de var ama sorun değil, ben yaparım zaten, ben keserim. Sadece oraya baktım arkadaşlar, pardon. Başka ne var? Bu şey var, Target'ten aldım, Amerika'dan. Çünkü ben Amerika'da yaşıyorum, böyle Boston'da yaşıyorum. Evet, Boston, Massachusetts'te yaşıyorum. Ama ben Türkiye'de doğmuştum. Ay, pardon. Ben Boston'da doğmuştum. Ama videomuza geçelim. Evet, bu çiçekli şey çok güzel. Çok sevdim. Ablam da sevdi bunu ama çok oynamıyor. Şimdi de bu dondurma. Bu squishy değil. Fidget yapınca böyle halkalara girmeye lazım. Halkalara çalışmaya girmek istiyorum. Ben Türkçe unutuyorum bazenleri, o zaman kusura bakma. Böyle. Ve şimdi bu böyle ben de bunu okuldan aldım. Mavi aldım çünkü kuşumun ismi Maviş. Siz Maviş'i biliyorsunuz. Herkes Maviş'i bilmiyor. Ama Maviş benim kuşum. Biz bir kedi almıştık, sadece biraz sonra geri verdik. Ama şimdi videomuza geçelim. Bu dondurma popiti kuzenlerimden aldım. Hastaydım o zaman. Ve ablam da hastaydı. Ve evet, böyle. Bu Nido Squishy ben yaptım. Ve bu clicker'ları Amazon'dan aldım. Ve
son basketimize geçiyoruz. Son baskette bir sürü şeyler var. Ama geçelim. Bunu da aldım Amazon'dan. Diğer baskete koyayım. Mor baskete koyayım. Bu inekli squishy. O bizler var içinde. Buradan plain, bu oyuncak. Bunların içinde de Orbeez var. Pembe, en sevdiğim renk. Bir kapıyı açayım biraz. Bu bir Niro, bu bir squishy. Morlu. Bunu babam bir yerden aldım. Bilmiyorum nereden aldı diye. Böyle. Ve bu ikiler. Rubik's Cube. Bir bebek ve bir anne. Çok güzel. Bu bir sticker'dı arkadaşlar bu arada. Bu iki tane squishy'ler. Ben bunu okuldan benim de mor var ama çantamda, okul çantamda. İşte böyle squishy'ler. Bunlar da bir sticker'lar. Bir maymun ve bir balık. Okuldan aldım bunları bu arada. Bu böyle yapabilirsin, ağzına koyabilirsin. Merhaba, ben Nefes. Nefes benim ikinci ismim. Orada ismim Nefes. Kuzenim Damla. Desem Damla. O da bir YouTuber. O benim kuzenim. O da bir squishy video yaptı. Onun videona da bakın lütfen isterseniz. Ve evet, bu yeşil şey. Kuzenimin en sevdiği renk yeşil. Bu Squishmallow Stitch. Çünkü ben Stitch'i çok seviyorum ve Hello Kitty'yi. Evet, Halloween böyle şey. İskelet Stitch. Çok tatlı. Bu top oyun yerinden aldım. Çok bir squishy ya da fidget ya da popit değil. Ama böyle. Bu bebek squishy. Çok tatlı. Öyle. Bu yağ squishy ben yaptım. Aynı diğer yağ squishy Amazon'dan. Bu şey ben Türkçeyi unutuyorum arkadaşlar. Evet böyle. Evet ve hızlı olmamız lazım çünkü telefonum şarjı alıyor. Ve bu Popit Spinner mavi, yeşil ve pembe. Ve bu toplu şey çok güzel. Ben de bunu okuldan aldım. Bunu da dişçiden aldım. Böyle. Bu da bir matematik şeyi. Böyle keychain'i. Ve evet. Bunu da çok bilmiyorum ne bu ama bu da aynı bir şey. Böyle mavi şey göstermiştim. Okuldan aldım. Bu önce yeşili aldım ama belki. Çok hatırlamıyorum. Ve bu futbolu
Ay. İşte böyle. Ve son bu işler. Bunu çıkarttım böyle çünkü videoda gördüm böyle bunları açabiliyorsun. Ve aynen öyle. Bir dahaki videomda görürüm ve lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.